Matv^taai Sou 19 zaang 1434 wuov pin sou. Yesu njaaux leih cai-doix nyei leiz. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac ziouc cuotv Gaa^li^li Saengv mingh Yu^ndie Saengv jiex wuov ngaanc ziqc Yo^nden Ndaaih. Mienh camv haic gan jienv Yesu mingh. Ninh ziouc yiem wuov zorc longx ninh mbuo nyei baengc. Maaih deix Faa^li^si Mienh daaih seix Yesu ziouc naaic, Maiv gunv nqox weic haaix nyungc gorn-baengx leih ninh nyei auv, se horpc mbuo nyei leiz fai? Yesu dau, Meih mbuo maiv doqc jiex naaiv douc Ging-Sou fai? Zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh zeix cuotv mienh daaih benx m'jangc m'sieqv. Tin-Hungh yaac gorngv, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux ninh nyei auv gapv jienv, i dauh ziouc benx yietc norm sin mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix, mienh maiv dungx caeqv nqoi. Faa^li^si Mienh aengx naaic Yesu, Wuov nyungc, Mose weic haaix diuc mbuox nqox bun zeiv leih cai sou ninh nyei auv ziouc heuc auv mingh aqv? Yesu dau, Se laaix meih mbuo hnyouv ngaengc haic Mose cingx daaih bun meih mbuo haih leih duqv meih mbuo nyei auv. Mv baac zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau wuov zanc maiv zeiz hnangv naaic. Yie mbuox meih mbuo, haaix dauh leih ninh nyei auv yaac maiv zeiz laaix ninh nyei auv hienx nqox nor, aengx mingh lorz siang-auv, ninh se hienx auv hnangv. Sai-gorx mbuo gorngv mbuox Yesu, Se gorngv longc auv longc nqox nyei jauv hnangv naaic nor, yietc liuz maiv dungx longc gauh longx. Yesu dau, Naaiv deix njaaux nyei waac maiv zeiz dauh dauh haih ei jienv zoux. Kungx dongh duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh haih ei jienv zoux hnangv. Weic zuqc maaih camv diuc jauv bun mienh maiv haih dorng jaa. Maaih deix cuotv seix daaih ziouc maiv haih dorng jaa. Maaih deix zuqc mienh im doqv mingh. Maaih deix weic zoux Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong maiv dorng jaa. Haaix dauh haih ei jienv naaiv deix waac, oix zuqc ei jienv zoux aqv. Yesu Buang Waac Fu'jueiv. Maaih deix mienh dorh fu'jueiv daaih lorz Yesu, oix Yesu maan jienv ninh mbuo, tengx ninh mbuo daux gaux. Mv baac sai-gorx mbuo gorngv hemx naaiv deix mienh. Yesu gorngv, Gunv bun fu'jueiv daaih lorz yie. Maiv dungx laanh ninh mbuo saah. Weic zuqc haaix dauh longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh, wuov dauh se hnangv naaiv deix fu'jueiv nor. Yesu maan liuz naaiv deix fu'jueiv, ninh ziouc mingh mi'aqv. Butv Zoih Nyei Mienh Lunx Mienh. Maaih nzunc maaih dauh mienh daaih naaic Yesu, Fin-Saeng aah! Yie horpc zuqc zoux haaix nyungc longx nyei sic cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu dau, Meih weic haaix diuc naaic yie taux longx nyei sic? Kungx maaih nduqc dauh longx hnangv. Se gorngv meih oix duqv yietc liuz nyei maengc, oix zuqc ei jienv leiz-latc zoux. Wuov dauh naaic, Haaix deix leiz-latc? Yesu dau, Maiv dungx daix mienh. Maiv dungx hienx auv. Maiv dungx zoux zaqc, yaac maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Oix zuqc tongx nipc meih nyei diex maac, yaac hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Wuov dauh mienh lunx mienh gorngv, Naaiv deix yietc zungv nyei leiz yie muangx nzengc aqv. Aengx caa haaix nyungc oix zuqc zoux fai? Yesu mbuox ninh, Se gorngv meih oix zoux dunh yunh nyei mienh, oix zuqc mingh maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh bun mienh jomc mienh. Hnangv naaiv meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou jienv wuov tin-dorngh. Zoux liuz daaih gan yie oc. Wuov dauh mienh lunx mienh haiz naaiv deix waac, ninh ziangh naaic nzauh nzauh nyei mingh mi'aqv, weic zuqc ninh maaih jaa-dingh hoz haic. Yesu aengx gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, butv zoih mienh aqc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Yie aengx gorngv nzunc mbuox meih mbuo, lorh torh cunx jiex Sim^mbi corc gauh hungh hec butv zoih mienh bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Sai-gorx mbuo haiz liuz naaiv deix waac, ninh mbuo mbuoqc horngh haic aqv. Ninh mbuo naaic gaax, Wuov nyungc, haaix dauh haih duqv njoux? Yesu mangc jienv ninh mbuo yaac gorngv, Mienh maiv haih njoux ganh, mv baac maanc sic Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. Bide ziouc gorngv, Sai-Diex aah! Yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc daaih gan meih. Wuov nyungc, yie mbuo haih duqv haaix nyungc? Yesu mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih siang-lungh siang-ndau wuov zanc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zueiz jienv yie njang-laangc nyei weic nyei ziangh hoc, meih mbuo gan yie nyei mienh ziouc duqv zueiz jienv 12 norm weic siemv wuov deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh. Haaix dauh weic yie guangc ninh nyei biauv, muoz-doic, diex maac, fu'jueiv fai lingh ndeic, wuov dauh guangc yietc gouv ziouc duqv 100 gouv, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac maaih zoux hlo nyei mienh camv oix zuqc zoux faix. Zoux faix nyei mienh camv yaac duqv zoux hlo.